Kenapa kencur bisa meredakan batuk? Ada banyak cara alami untuk meredakan batuk, salah satunya bisa dengan kencur. Kencur punya sifat ekspektoran alami yang bermanfaat meredakan batuk, pilek, dan demam. Tapi masalahnya, anak-anak banyak yang nggak suka kencur. Untuk sekarang ada madu Flybe yang rasanya manis dan bermanfaat untuk batuk pilek. Karena Flybe terbuat dari madu murni alami yang dipadukan dengan ekstrak biji saga, ekstrak daun cakar ayam, ekstrak daun pegagan, dan juga ekstrak buah mengkudu. Bahan-bahan tersebut diproses secara modern dan diformulasikan untuk meredakan batuk dan pilek. Flybe udah BPOM juga kok ibu-ibu, jadi buruan order Flybe-nya ya.